siyana ndi imene madera amakhalira magawo antawuni. Koma kunduna tikupanga zochuluka panopa zimene tikupanga tikumanga sukulu za nkhaninkhani. Mawu ake katswiri olankhulapo pa nkhani za maphunziro Wesley Mwambakulu wati boma likuyenera kugwirana manja ndi mabungwe osiyanasiyana pofuna kuchepetsa chiwerengerochi chomwe iye wati chikupitirira kuchuluka mdziko lino. Iye watinso boma likuyenera kufikira adindo osiyanasiyana achinyamata komanso anthu osiyanasiyana mdziko lino pofuna kuwaphunzitsa za ubwino olimbikitsa ophunzirawa kupitiriza maphunziro awo. Ndikuona ngati mwina mwake ndi nthawi yonena kuti mwina boma lipange kugwirizana ndi mabungwe ena kuti athe kuthandiza kumanga zipinda zimenezi. Chifukwa kuonetsetsa sukulu zambiri zimene zimapezeka kumidzi zimakhala ndi mwina buloko imodzi koma kuona chiwerengero cha ana amene ali pa sukulu pachimakhala chokwera kwambiri. Mchaka cha 2022 bungwe la United Nations Children International Emergency Fund UNICEF linatulutsa ripoti lomwe linaonetsa kuti chiwerengero cha ophunzira osiyira sukulu pa njira mdziko lino nchochuluka m'madera akumidzi kusiyana ndi m'madera a m'mizinda. Malo mwa Mzati kulilongwe ndine Benjamin Kafirangachi Nyirenda. Unduna wa maphunziro waikira kumbuyo ganizo la bungwe la Forum for Women's Education lomwe atsikana omwe anatenga pakati kuti asamalipire fees akabwereranso ku sukulu kamba kuti lithandiza kupititsa patsogolo maphunziro maka kwa atsikanawa. Mneneri munduna wa Mphatso Nkonera wati ganizoli ndi labwino kwambiri koma azitengera mmene zipangizo zophunzirira zizipezekera msukulu za mdziko muno kuti atsikanawa azitha kupitiriza maphunziro awo maulere pa nthawi yomwe achira pakati. Ndipo mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Rehabilitation CHRR Michael Kayatsa apempha mtsogoleri andale kupewa kugwiritsa ntchito mawu omwe akhoza kubweretsa chisokonezo komanso mantha pakati pa anthu mdziko muno. Akayatsa apereka pempholi kutsatira zomwe adalankhula gavanala wa chipani cha DPP Daud Chikwanje ati kuti anthu omwe avala makaka a chipani cha MCP akuyenera kumaotchedwa. Blessings Marunda walemba ripoti ili. Malingana ndi Kayatsa, atsogoleri andale amakhala ndi anthu ochuluka owatsatira, choncho kuyankhula uku ndi kotsutsana ndi ufulu wa demokrasi osankha chipani chotsatira. Iye wati mawu otere ali ndi kuthekera kolimbikitsa anthu kuchita mchitidwe wa ziwawa monga kumenyana ngakhale kuphana kumene. Apa Akayatsa ati kulolerana pakati pa atsogoleri andale komanso owatsatira awo kuthandizira kuti dziko lino lidzakhale ndi zisankho zabata ndi mtendere chaka chamawa. Opya malevo zosiyanasiyana ndi opya chifukwa akulimbikitsa wanthu kuchita zinthu zimene zosusana ndi malamulo. Kocha munthu ndi chinthu chimene ndi chonyansa kwambiri komanso yosusana ndi malamulo athu. Ndizotandaulitsa kuti atsogoleri amene timayembekeza kuti aziyankhula zinthu zomanga dziko ndamene kukhalanso patsogolo kuyankhula zinthu zopasula. Timayembekezanso kuti atsogoleri ndi amene akhale anthu olimbikitsa anthu kutsata malamulo komanso kulemekeza mfundo zofuna chibatidwa anthu. Koma zimene oyankhula mkulu ameneyo zikungoonetsera anthu kuti alibe ndithu maganizo abwino komanso pa chiopsezo kuti zimene oyankhulazo zingatha kulimbikitsa mchitidwe wa anthu kumaphana kumaotchana makamaka pamene lona mchitidwe limene ukukula mchitidwe umaotchana umatenga malamulo manja mwawo anthu nkulanga okha munthu amene akumuganiza kuti muna walakwitsa opanya malamulo zotandaulitsa kwambiri. Posachedwa apa apolisi mdziko muno alengeza kuti amanga gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kumvuma Daud Chikwanje kamba kuolankhula mawu omwe akhoza kudzetsa chisokonezo mdziko muno. M'malo mwa Mzati ndine Blessings Malunda. Zipani za ndale azilangiza kumalolerana poyenderana ku misonkhano yayikulu yosankha adindo zomwe akuti ndizothandiza pogawana mzeru zopititsa patsogolo demokrasi. Katswiri pandale Siza Kondowe wapereka langizoli kutsatira kukanizidwa kwa chipani cha Malawi Congress MCP kukapezeka pa msonkhano wakulu wa chipani cha UDF United Democratic Front UDF. Modesta Muyaya walemba ripoti ili.
posachedwapa mpungwepungwe unakula ku chipani cha UDF pa ganizo lomwe chipani chilinali nalo lofuna kuyitana chipani cholamula cha Malawi Congress MCP ku msonkhano waukulu zomwe mamembala a chipani sanagwirizane nazo. Kutsatira izi, chipani cha MCP chinatulutsa kalata yomwe imati aganiza kuti akuluakulu a chipanichi asakapezeke nawo ku msonkhanowu. Mwazina chipanichi chinati apeza kuti anthu ena akufuna kapezere mwayi opanga ziwawa pakupezeka kwa MCP ku msonkhano wa UDF. Koma polankhulapo katswiri pa ndale Siza Kondowe wapempha zipani za ndale kulolerana ndi kumayenderana ku misonkhano yayikulu pofuna kumaphunzira nzeru zina. Ndizodandaulitsa kwambiri kuti zipani zimafika poti awalola kupita convention kenako kwabwera zipirikiti. Koma ngati dziko lathu la Malawi zikamachitika choncho ndi kuti zimasonyeza kuti sitinakhwime mu ndale zathu zizikhala ndale zololerana. Ndipo ma convention akamachitikawa ine nkadakonda kunena kuti zipani ziziitanisana wina aliyense kwaitana kumene koko kuti akaphunzire komanso zionese Malawi ndi mmodzi. Chifukwa ngati sizikuchitika choncho zikuonesabe kunena kuti dziko lathu ndife ogawanikana kuzera pa mitundu, kuzera mu zigawo zimene tichokera, ngakhalenso kugwera mu zipani zimene kuzera mu zipani zimene anthu akuchokera. Lake Mbewe ndikatswiri pa ndale ndipo akuti taona misonkhano ya zipani zina imene yachitika palibe chilichonse chosokoneza choyambisa chiwawa chimene tamva kuti chachitika. Ndiyeno aliyense akudziwa chipani cha UDF kuti sikuti ndi champhamvu kwenikweni ngati momwe chidalili mbuyomo. Ndiyeno mafunso nkumanena kuti achipani cha Malawi Congress aganiza bwanji pothamanga kunena kuti anthu ena akakasokoneza akakhala ngati asokoneza ndiwo azitenga kuti. Mwachidule ndi nkhani za ndale zomwe aliyense amasankha kuyankhula chimene akufuna ndi mmene iye wayimverera. Malo mwa mzati kuchoka kuno ku Blantyre ndine Modesta Muyaya. Mlembi wa mkulu wa chipani cha UTM Patricia Kariati alengeza kuti akapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi ku msonkhano wake wakulu omwe uchitike pa 17 Novemba chaka chino. Polankhula ndi mzati Kariati ati iwo ndokonzeka kukapikisana nawo pa udindowu ndipo akukhulupirira kuti akapambana. Zambiri mulipoti la Chikondi Chipote. Lolemba sabata ino Kariati alemba pa tsamba lawo la mchezo la Facebook kuti akapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM msonkhano wake waukulu omwe uchitike posachedwapa. Izitu zazetsa mtsutso waukulu pakati pa anthu osiyanasiyana pomwe ena ati udindo wa mlembi wamkulu Secretary General pa Chingerezi ndi omwe amawuyendetsa bwino ndipo sakuyenera kuusiya. Ndipo ena ati Kariati akuyenera kumva maganizo a anthu. Koma mawu awo Kariati ati agwiritsa ntchito ukadaulo omwe aupeza pa nthawi yomwe atumikira ngati mlembi wamkulu wa chipani potsogolera chipanichi adindo akawasankha. Iwo ati apanga chiganizochi ndipo sakusintha kamba ka zonena za anthu ponena kuti ena akupereka maganizowa powayang'anira pansi ngati mzimayi malo mowalimbikitsa. Sono anthu amene akunena kuti udindo wa Secretary General mandikhala simunafunse bwanji kuti ndi dresi komanso mukafunsenso kuti afuna ndikhale Secretary General wandani. If I'm being the Secretary General protecting this party to the point that those people who are coming in they found this party as strong as it is. What will make me fail? Do they want me to continually support protecting the party when it goes into the hands of people who are not wishing it well? Nimona nkatazima itu ajama sasa office kwanga kujandiri nduna ya agenda abwera nene panoona kuti tabwerano munthu kuti tapezabe munthu amene azitithandiza. If I was able to support them when I was the Minister of Gender, what more if I'm going to be the president of the party? Ndipo tapempheso kuti azimayi nthawi panatendeze support azimayi. Patricia Kariati akhala mlembi wamkulu wa chipani cha UTM kwa zaka zisanu ndi zitatu ndipo akuyembekezeka kukapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipanichi ku msonkhano wake waukulu. Malo mwa Nzati ndine Chikondi Chipote. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwatsatanitsatani pano pa Nzati. Tioneke zotsatirazi tibweranso.
takulandiraniso ndipo popitirira ndi nkhani zathu, banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yati ndiyokhutira ndi momwe mabanki mdziko muno akugwiritsira ntchito ndondomeko zamakono ponena kuti izi zithandiza anthu ochuluka kuti azitha kufikira njira zokhudza ndalama ngakhale ali kutali ndi banking. Wachiwiri kwa gavanala wa banki ya Reserve Dr. McDonald Mafuta Mwale ndiwo wanena izi pomwe banki ya National ikukondwerera kuti ndondomeko yake ya IMO 626 yakwanitsa zaka 16 chikhazikitsidwire mdziko muno chaka cha 2008. Austin Katunga walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Wezi Nthole. Poyankhula pamwambowu amwali ati njira zamakono zokhuza ndalama zikuthandiza kwambiri pa chuma cha dziko lino. Iwo ayamikiranso banki ya National pokhala mbali imodzi yolimbikitsa njira zamakono pa nkhani zokhuza ndalama kudzera mu ndondomeko ya IMO 626. Tipange ntchito zimenezi za digital services, digital economy, chifukwa aliyense amene ndi phone panopa akhoza kulipira DSTV, akhoza kulipira madzi, magetsi, olo akhoza kulipira so even msonkho wake. Ndi zimene amatuza zathu apa kuti mukajena IMO 626 mukhoza kulipira china chilichonse chimene mumachilipira pa moyo wanu. Mawu ake mkulu oyang'anira ndondomeko za luso la makono ku banki ya National William Kaunda afotokoza ndondomeko ya IMO 626 kuti yakhala njira yodalirika poteteza chuma cha anthu komanso popereka mabilu mosavuta mdziko muno. Kaunda wati kupita mtsogolo banki iyi yasesa kupanga ndondomekoyi kukhala yokomerabe anthu yodalirika komanso yotetezeka. Ulendo wa IMO 626 umene unayamba 2008 wakhala uyenda bwino ndipo pa nthawi yonseyi ngati National Bank ndifosangalala kuti aona IMO 626 ikukwanitsa 16 years chaka chimodzi, andi mene yayendera ndi mene yakulira IMO 626 zaka zonsezi tikuona kuti zatipasa ngolomera kuti zaka zimene zikubwera kutsogoloko tikhala tikuonjezera zinthu zimene ma customers akufuna. Pakadali pano Asusani Loga omwe ndi customer wa banki ya National wayamikira ndondomeko ya IMO 626 ponena kuti imawathandiza pochita malonda awo komanso kulipira zinthu zosiyanasiyana. Nde ababa zinandiphwekesera zinthu chifukwa choti ndalama zanga zomakhala kuti zikutetezedwa. Ndi china IMO 626 ija sinangati malandira ma message. Nde transaction iliyonse imene ndimapanga ndimadziwa zoti ndilandira message nthawi imwe ndidziwa kuti ngati pali chovuta nthawi imwe ndimba foni ku banki kuti I think ipena pake sivalibwira. Ndondomeko ya IMO 626 yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2008 pakadali pano ili ndi zochitika pafupifupi 40 zomwe zimalola anthu kulipira mabilu, kutenga ndalama pototera machini opanda kadi ya ku banki mwa zina. Mwambo wokondwerera kuti njira ya IMO 626 yakwanitsa zaka 16 chikhazikitsidwireni dziko muno unafika pachimake ku Bingu International Convention Center BICC lachisanu sabata yatha mu mzinda wa Lilongwe. Kampani yopanga sugar Irovo yakweza mitengo yogulitsira sugar kuyambira pa 1 Oktoba chaka chino. Malingana ndi kalata yomwe kampani yatulutsa yati kukwera mtengoko kwadza kamba kuti zipangizo zomwe amapangira ntchito amapangira sugar zakwera mtengo komanso kuchuluka kwa ndalama zomwe amagwiritsa ntchito popereka sugar ku madera osiyanasiyana. Pakadali pano kampani iyi yati paketi ya sugar oyera tsopano azigulidwa pa mtengo wa 2,950 pa kilogalamu kuchoka pa mtengo wa 2,600 kwacha, ndipo paketi ya sugar wa brown azigulidwa pa mtengo wa 2,600 kwacha pa kilogalamu imodzi kuchoka pa mtengo wa 2,300 kwacha. Zateremu zikutanthauza kuti belo la sugar lizigulidwa pa mtengo wa 44,758 kwacha. Kumayambiriro kwa chaka chino kampani inakwezanso mitengo yogulitsira sugar, ndipo paketi ya sugar wa brown amagulidwa pa mtengo wa 2,300 kwacha kuchoka pa 2,000 kwacha. Izi zikudza pomwe anthu mdziko muno akupitirirabe kudandaula ndi kukwera mtengo kwa katundu osiyanasiyana m'misika ya dziko lino. Ndipo pa 1 Oktoba chaka chilichonse anthu dziko lonse amakumbukira tsiku la anthu achikulire, International Day of Older Persons pa Chingerezi. Tsiku linakhazikitsidwa ndi bungwe la United Nations mu chaka cha 1990 ndi cholinga chofuna kuunikira umoyo ndi chisamaliro cha anthu achikulire komanso kulimbikitsa maufulu awo.
Chaka chino tsikuli likukumbukiridwa pamutu okuti kufunika kolimbikitsa ndondomeko zosamalira achikulire pa dziko lonse. Pothirapo ndemanga katswiri pa nkhani zosiyanasiyana Francis Liati wapempha boma komanso mabungwe omwe si aboma kuti ayike ndondomeko zopereka thandizo kwa anthu kuti afikire anthu achikulire pozindikira kuti anthu achikulire akumana ndi mavuto ochuluka monga kusowa kwa chakudya komanso chisamaliro. Iye wapemphanso boma kuti lilimbikitse lamulo loteteza maufulu a anthu achikulire. Riati akufotokoza zambiri kwa Grace Lingani. Kuno kwathu ku Malawi tingati dakali patali makamaka kuti pali nkhanza zambiri zimene zikuchitika pakati pa akuluakulu. Ndiye imene tikukumbukira tsikuli ine ndipemphe nzika zonse za dziko lino tiyeni tikhale nawo bwino akuluakulu tiwalimbikitse iwowa ndiyo mizati ya nzeru zimene tikugwiritsa ntchito. Ndipo nditengerepo mwayi kupemphera mabungwe amene amang'ana maufulu anthu akuluakulu komanso makhonsolo ndi anthu ena kuti ndithu aonetsetse kuti umoyo wa anthu akuluakulu mwina kumbali ya chakudya moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ndi zina kuphatikizapo ntchito za mtukula pakhomo ndi zina zioneke kuti zikulunjika iwowa kuti moyo wawo ukhale wabwino pamene akupitirira kupereka nzeru ndi upangiri kwa achinyamata. Bungwe la National Youth Council of Malawi lati lipitirira kupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata ku Malawi pofuna kukwaniritsa masomphenya dziko lino a mchaka cha 2063. Mkulu wa bungweli Alex Chapota ndiye wanena izi lolemba sabata ino pomwe akukonzekera msonkhano wotchedwa National Youth Conversation omwe uchitikire ku Nkopola mboma la Mangochi lachiwiri sabata ino. Chisomo Katsabola ali ndi ripoti. Chapota ati mkumanowu uthandiza achinyamata ambiri kupeza mwayi wa ntchito komanso luso losiyanasiyana ndi cholinga choti achinyamata akhale ozidalira pa okha mwa zina. Iwo apempha adindo kuti atengepo mbali pothandizira zofuna za achinyamata mdziko muno ndipo ati mkumanowu ufikira achinyamata ambiri zomwe ziwathandize kupeza mwayi wa ntchito komanso ngongole zimene zingawathandize kuyamba bizinesi zosiyanasiyana pofuna kutukula dziko lino. Kuno kuti tifotengawo mbali pa nkhani ya ulimi ngati business kusandikali lonse fuke ndi chani kuona mastep amene atakutenga pakutakambirana nawo ndipo wazindikira zone zichitike nawonso akubwera ndi mdidi koma pasangotengera kuti achinyamata akupanga chani adindo nawonso kuona akutenga mastep osiyanasiyana kuwathandizira achinyamata zimene iwo achinyamata akunena zinakufuna kote kuti ma youth conversation series amene wawa cholinga chake nchoti sangokambirana chabe ayi koma zimatakambirana tone boma tone adindo tone achinyamata akutengapo mbali kusiyana ndi kale lonse. Katswiri omenyera ufulu wa achinyamata a Matthews Kajani ati mkumanowu uthandiza kuwapatsa achinyamata oyankhula zomwe akufuna kumbali ya zachuma. Iwo atinso ndi udindo wa achinyamata kupeza njira zopititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino potengera kuti achinyamata alipo ambiri mu dziko muno. Ma conversations amene akuchitikawa akuthandizira kuwapatsa achinyamata mwayi okuti ayankhule zimenewo akufuna boma litayachitira kuti akhale ndi upangiri okuti zachuma zokhuza achinyamata zipite patsogolo ndipo ndikuona ngati ndichofunikira kwambiri kuti bungwe la NAICOM lapanga maplatforms amenewa kuti achinyamata azikambirana. Bungwe la National Youth Council of Malawi lakwanitsa kupanga misonkhano itatu mdziko muno ndipo lati lipitirira kupanga mikumano yochuluka pofuna kupindulitsa achinyamata ochuluka muno Malawi. Malo manzati kuno kulilongwe ndine Chisomo Katsabola. Ndi nkhani imeneyo tafika pa msiziro pa nkhani zathu koma tisanasiyane tentoneso mitu ya nkhani zathu. Unduna wa maphunziro wati wamanga zipinda zophunzirira zokwana 67 m'madera a midzi yosiyanasiyana mdziko muno. Kampani yopanga shuga ya Irovo yakweza mitengo yogulitsira shuga kuyambira pa 1 Oktoba chaka chino. Ndipo pa 1 Oktoba chaka chilichonse pa dziko lonse ndi tsiku lokumbukira anthu achikulire, International Day of Older Persons pa Chingerezi. Ndimakupatsirani nkhanizi ndine Kirion Masia makoma nonse.
pamene sukulu zikutsekulidwa posachedwapa, makolo komanso eni sukulu kodi mwapeza kale katundu wanu wa stationery. Ku Double Mind Stationery kulimbi tangotsitseratu katundu kuti mwana aliyense atenge zake zoyenereza popita ku sukulu, komanso sukulu zonse zipeze mwayi opeza katundu apamwamba wa stationery. Pokonzekera teremu yomwe tikuyambayi tili ndi ma hardcovers, college books, chalk, scheme of work, marimu amapepala, masking tape ndi katundu wina wambiri wa stationery. Get ready to go back to school with Double Mind Stationery items. Tipezeni mulimbi Malida Building opposite Limbi Labor Office pafupi ndi shop ya TNM. Phone 0882-476-677 kapena 0999-573-708. Double Mind Stationery, the home of quality and affordable stationery products. Ku Zuku TV timakhulupirira kubweretsa zosangalatsa zatsopano zomwe zangopangidwira inu. Onerani mipira yosiyanasiyana yakunja ndi tsatanetsatane wa masewero, mafilimu, macheza ndi mbalame za maiko onse, kapena mukungofuna chisangalalo m'banja mwanu. Zuku TV ndi phukusi labwino la zonsezi kwa aliyense. Pezani mapakeji ochuluka pa mtengo wa ndi Zuku TV. Mapakeji monga Smart Plus, Classic, Premium ndinso Asian Package. Monga mwakukonda kwanu, pezani full kit yonse pa mtengo wa 40,000 kwacha yokha, kapena dekoda yokha pa mtengo wa 20,000 kwacha ndi kupeza mwezi umodzi waulere pa Premium Package. Musatsalire m'mbuyo, khala nawo ni mgulu la anthu otsogola. Pezani Zuku TV lero. Pofuna kudziwa zambiri,